Dopha le thansa si, Kokborok kok sama le chwng baksa si. Sabo ki khajani, sabo ki phikungni, bebakno chwng le Tiprasa bosongni. Tini Tipra Mothani naharmung bai chuba laikha kwrwi nukhungni lukurokno Gorakappa amchaio. YTF tai buma bodolni samung tang kwrwng adongsong bo manjakha. Pandano twi dului teibo mwchang rikha Surojit Marakni twi dulmung bai. Nai tongdi norok choyaui Awaimung TV. Priyatosh Karmakar. Gita Karmakar. Gita Karmakar. Dona Ranjan Singh. Sunil Barua. 200, 80, 200. Nonibala. Gopal Das. Gopal Das. Nirma. Silobala Sini. Sarojini Sil. Sarojini Sil. Purokashto. Asini. Nepal Chandra Ghosh. Nepal Chandra Ghosh. Das. Thakna, thakna. Bo. Dilip Sil. Jibon Bala Suresh, Bidyama, Jiron Mala Rohima, Kobarung Baiko. Araya, masai. Dara norok tini irini upistik tamani bagwi oro program khaikha? Jotono khulumkha. Tini chwng phai manjakha iro Tipra Mothani. Youth bo tongo tini nadi. Youth bo tongo, bupha bodol tongo. Tipra Mothani buma bodol ba chwng khaiye tini bura rokno chwng ei Gorakappa ADC village ni bibinno borokno chwng chubachu khaikha, bura buri ebong jara biduba, jara bwsai rok thwijak, borokno bo chwng kisa chubachu khaikha. Chwng kisa tini Tipra Motha twi, Maharajani ideology twi chwng kisa chubachu khaikha borokno. Hingkhe chwng bibinno village ni borok phaijak oro, buma bodol ni ba youth ni borokno songothon rwkha, tei ba chwrai rok parani chini chwrai rok phaijak masamung rwkha chwngno sohojogita khaikha, bubagrano hamjagwi dophani borok tabuk bebak thansa wngwi phaio. Jara jara thansa wngya kho, norok bo phaidi, chwng bebak thansa wngwi tongnai. Jara jara kha siya kho, jara jara bujiya kho, norok bujini chesta khaidi, norok phaidi, chwng bai baksa thansa khaiwi bubagrani rasta anytime duar khula, norok phaidi, bubagrani ideology bai phaidi, chwng samung khai tongnai. Chini naidi, wainsa bo tongo, Tipra bo tongo, chini uposthit, mo hingkhe chini village ni chairman, chairman tongo uposthit, hingkhe chini bibinno ward ni borok tongo, haini bagwi bebak ang sana naio, phaidi, o thansa marino chwng twiwi phainai, norok kaisa kok uansukdi, o ADC ba o Tripura ha-o kono somoi hapong hataio poddo phul phutiya, hapong hataio sob somoi se anaros ni chas wngo, o sara bosor anaros ni chas wng tongnai, o poddo phul no tei phuti glak, haini bagwi norok uansukdi, Tiprasa rok thansa wngdi, 19 ta jati thansa wngdi, chwng phaidi, chwng bebak miliwi cholinai, chwng o bubagrani ideology bai cholinai. Bubagra je chwngno tabok je mwthangmani hani bagwi chwng main ideology hingkhe chwng Greater Tripura Land, Greater Tripura Land lanai chwng, haini bagwi chwng chobachu khaiyo, chwng wainsa Tipra sikam kuchu bad khaiya, akhre chwng thansani choba nokhoro chwng tini phaikha norokni bwskango chwng Greater Tripura Land ni choba rumwi. Hambai.